Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Wksa tum rong pli arong asar lapen rong arwate tumapan Diya ka Chohang. Chiti ni phai inkoire siarni Women Karbi Student Association atum rong pli arong apan lam kilepen kaning chedet aputak rong pli arong asar lapen rong arwate tumapan Diya ka Chohang. Kedam tangar ni yahud Wksa atum perang ke amayelo rong pli arong apan red light area pusi lam kiletpen pang dagdeda jok la rong pli arwadatum ahok he alampen akoy kipiepot jasimet pin remsi Wksa atum rong asar lapen rong arwadatum apan Diya nang Chohang nang ji pusi hangrin tilo. Lapen rat ke hangjo lapen hampang asong atum Kejong dun penajok chiti ni phai kreser kep arni taralang so arong asar ahemalong rong pli arong apan Athengno Wksa atum Diya Chohang damlo labang so alam thepen patumi chiti ni phai inkoire si arni taralang so arong asar har singrong hang pherang ke amai inisi Karbi Anglong arwada phan than piklarpo Perang ke amayalong rongasar har sing ke jai ke munidatum abang putin ta epong akilet do bonta kelet pu methang chichini uthot ning chirui pen kedo akenang sot lason si Wksa atum methang akilet pu kachikubir thekapot akero pido lapen alang litumaphan rong pli arong asar lapen rong aradatum Diya ponlo Lasi Karbi Anglong arat do anta Wksa atumaphan labangso kelet aputak pen thangnat ning so ninghi donang nilo pusi rong asar har sing pen ning jepo. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Ini ladak media kote tum dak nili hemalong kiwang pot. Untuk media kote phana kiro pajolo lapen la bangso news live kilang tuman phanta dobe Karbi Anglong arat tumanta kiro pajolo asi pini kopia thesi nilitum nilihin pen Karbi Anglong rong sarmai agenda secretary pen tu pasin nili la bangso puthak ni ma la kala halo je kidam tang Wksa tum alang tum kanige Kechokche alang litum tarik trip clearom ini media long asap so kanige bhul doko asi alang litum red light area Kejongdam abang so red light area ke long clear dim tip alang tum Kejongpon lo sila so long clear dim ke chengsi ke taralang so pulo second bang ke ITI pulo rulang so pulo matipum pulo la so long clear rong alang tum Kejongpon lo sila bang so puthak ke ongdung hampang song lapen rachari song lapen rong saruk satu hangjul asila bangsa puthak nili tum arni sitarik kriser kep tumi diglo alang litum Wksa alang tum Kechokche nili tum long nang cikubir lo lapen itu ada ring de enpon lo asi kiwang gilang kelang tum ta ningji jelo pusilang tum ta rong sara Athengno Diya na changlo lapen halo bangsa ni ke ongdung arong sara lo matipung arong sara lo pela rulang so arong sara lo napenda ITI arong sa dunta dulu sila bangso arong sa do at anglu sini tunda rong pipo arong sa along si dak ni lihem masalang tu adaireng busan halo man ijot alang li lam Kechokche aputhak ng cikubir sini tum dak alang di hong sai pono la alang la bangso kang sai long kadaw bida chidon sal kan si kiwang gilang galang tum nigi lo busi pulo la si lapen madua arachari tanon mangke alang litum punang nilo litum dak ada yaring kadok ko bida thanthai lo pot non kiwang gilang ke pelang to nigi jilo pusi pulo pot lasi la bangso puthak ke Karbi Anglong arat madu tamli nigi dum thaing nilo pusi nilitum rong sar himpen Kejongpon lo litum malong bang lo pot alang to Kechokche do an tamina cikubir lo pot alang to phan litum Diya pon lo pelang to Diya nang Chohang lo lapen asago Diya pada jadi si munit ke madu tak kabur doi so kabur long si madu kami ipip ciru nai phang ta dam nai posi rong asar ru pasar purong te Kechokche pule ber het Kechokche la kadaw betan tumarat
itu mereka lebih tolong sih punya pot lalu itu pada Kechokche itu anda mereka itu Diya pun lo si hampang asong doan lepas raja dia asong doan tapi lalu itu matang dapat pasang ringot lepas paper media people nong dulu pusing itu mehin kan ke maksud kita ke Kejongpon. Karbiang Long Women Justice Forum Bukajan lapen case iatum chingrum si karlitang jubin kardaphan ning dukpen milur kaidu lakha inquire phon nilip constituency ke parlo mission atwar krong thom kachetokalong Women Justice Forum lapen case iatum chingrum si karlitang jubin kardaphan ning dukpen chikimodu Athe alangli inut nong nam kachethangklong alun sipo lapen karbi aluncher hei hui nang kilun pia banglo Sitame non alangli bang sopir thepen avilopu ning duksi milur kaisi ning duk chipaklandur la sinon ang ton pen alamte alangli tumpen le archupon lona nilip chukiala pen R1 Teron report Karbiang Long News Channel aprangsi media aiktum phana kero pilo pini nilitum methang adimalong nilitum Karbiang Long matang te alabang so asamalong nong nam ka chethangklong inut lunsepo jubindar guard alang lilituma along pen Halloween adim dam tanglo la sila so puthak nilitum ningduk si alang liphan akarjong chomrong me arnama kengri pedudun long pe media phan alang liphan herjome hang pidun lo la sinitum pini ningduk parpik lo labang so ilitum long nong nam ka chithangklong ilitum oveki mi tum phan sitame lahai alang lilun alang lilam ke parjulong pen ilitum sarphi sarpu sitame kai ke alang lilam lun pen iningarong potke pini ilitum along pen nang chekak dun da kapot bangke nilitum ningduk piglo la si Karbiang Long Women Justice Forum la pen nilitum long KSA long pho la pen ke lamding route a KSA la pen Karbiang Long Women Justice Forum la pen ladak kachetong arada tumpen labang so ilitum long pen Halloween nang kedam pijui sangtet kedam pijui puthak nilitum ningduk si alang li men pen labang so milur ke kaipon lake nilitum ladak mithang long rielo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me